Haia, yn y fideo yma, da ni am ddangos i chi sut i wneud pei stêc. Dyma'r cynhwysion y bydd ei hangen arnoch chi ar gyfer y rysait. Yn gyntaf, cynheswch y popdy. Rhowch 100 gram o fenyn oer wedi ei ddeisio mewn powlen fawr. Urwch y ddisgl pei. Ychwanegwch y blawd, yr halen a'r pupur. Rhwbiwch y menyn i mewn gyda'ch bysedd. Nes bod y gymysgedd yn edrych fel briwsion bara man. Gan ddefnyddio llwy fwrdd, ychwanegwch ddigon o ddŵr yn raddol fel bod y gymysgedd yn dod at ei gilydd ac yn dod yn toes. Tyluniwch y toes yn ysgafn yn y bowlen trwy ei blygu a'i wasgu wrth ddefnyddio sowdl eich llaw. Sychwch yr arwyneb gwaith yn barod ar gyfer rolio'r toes. Blawdwch yr arwyneb gwaith glân a ffyn rolio. Rholiwch y crwst i drwch oddeutu 5 mm. Cofiwch gylchdroi a fflipio'r crwst i osgoi rhag glynu i'r arwyneb gwaith. Sbrinclwch fwy o flawd os oes angen. Rholiwch y crwst yn llac o amgylch y pin rolio i'w wneud hi'n haws i'w godi. Cyfrwch y ddisgyl hefo'r crwst a'i weithio i'r corneli gan fod yn ofalus i beidio arhwygo'r crwst. Torrwch y crwst gormodol o ymyl y ddisgyl. Tylunwch a siapiwch y toes gormodol nes ei fod yn llyfn. Ychwanegwch ychydig bach o ddŵr oer i'ch dwylo os yw'r toes yn sych ac yn galed. Rholiwch y toes allan fel bod digon o grwst i orchuddio'r ddisgyl a'i roi i un ochr ar wyneb a blawd ysgafn arno. Tolltwch y llenwad sawrus i'r ddisgyl a'i rannu'n gyfartal. Rhowch y crwst ar ei ben a gwasgwch yn gadarn i'r ochrau, gan sicrhau nad oes dim llenwad yn dod rhwng y ddwy ymyl. Byddwch yn ofalus i beidio arhwygo'r crwst.
Gwasgwch y ddwy ymyl gyda'i gilydd a torrwch y crws gormodol i ffwrdd. Glychwch blaen eich bysedd a dŵr oer. Pinsiwch yr ymylon gyda'i gilydd, fel y dangosir yn y fideo. Tacluswch ymylon y crws gyda chyllell neu thorwr pitsa bach. Torrwch holltau bach yn y pei. Gewch wneud patrymau os dymunwch. Rhowch y pei yn y popdy am tua 25 i 30 munud. Gwiriwch ar ôl 20 munud. Rhannwch a cofiwch fwynhau!